Halo guys, masih bersama Irwan Channel guys. Hari ini kita mau ngetrip bersama Skyler JB5. Waduh, masih wangi guys. Sampai ke sini wanginya. Seperti biasa, mobil sudah standby. Kita masih nunggu beberapa orang lagi untuk bisa berangkat. Irwan Channel hari ini bersama dengan ROS, rombongan orang senang. Mau menuju ke Wayang Windu. Hey guys, ini mobil yang mengantar kita nge-trip ke Wayang Windu, namanya Skyler ya, dari PT Semeru kayaknya sih ya. Kita berjalan bersama dengan Baimang Abidjan ya. Saya lagi siap-siap mempersiapkan supaya penumpangnya kenyang sih judulnya, bisa pada makan makanan kecil dan makanan siang gitu. Ini udah persiapan mau TO, mau berjalan ke TB Simatupang, nantinya mau ketemu sama Tuan Muda. Ada ceritanya kayaknya ketemu juga sama Rahma, nanti Tuan Muda juga akan berangkat bareng. Guys, seperti biasa ini ada ibu-ibu yang ikut berangkat juga. Hai ibu-ibu, halo, udah berangkat nih kayaknya seperti biasa. Ini juga ada biasanya rombongan. Ya oke, kita berangkat dari siap-siap. Oke, dan lanjut mau berangkat jam 1:30 kayaknya. Bye, sampai ketemu nanti di Wayang Windu dalam perjalanan. Tunggu keseruannya. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Itu dong ya, nggak, biar tambah banyak. 2000 years later. Hai guys, kita sudah mau berangkat. Mobilnya nungguin. Ini kita ngetrip dulu ke Pangalengan Selatan. Panitia mana Pak? Mau foto depan dulu nggak? Biar sini foto. Hai guys, kita menuju bus kita guys, sampai ke Pangalengan guys, pulang pergi naik Skyler. Nah, mobilnya baru JB5. Ini panitianya tuh, lihat tuh di belakang tuh. Oke guys, kita naik. Oke, cek. Wih, dalamnya oke banget, masih bagus, wangi. Hai guys, feel. Aduh, saya belum tahu duduk di mana ini. Saya belum tahu ini. Halo. Waduh, ada cangcimen guys. Waduh, saya duduk di mana ini? Tolong, aku nggak bisa keluar. Iya, dua. Naon? Bahang udah. Ada orangnya bukan kosong, berarti belum datang. Ternyata guys, di dalam mobil ini kameramen kita ketemu sama temennya. Jadi rame sendiri nih, dia punya sendiri. Nah, tuh guys, mobilnya panjang banget ini guys. Kita mau jalan
ke Wayang Windu, persiapan minumnya. Berjalan ya, hari ini jam 2.18 guys. Jam 2.18 sampai di sana mungkin pagi jam 5 jam 7-an lah namanya. Baru kita konten pagi. Oke. Dan seperti biasa jangan lupa komen, terus like and share kemana-mana ya biar tambah jauh jangkauannya. Oke guys, kita jalan-jalan bersama dengan Skyler dan rombongan orang senang ROS. Oke. A few moments later. Seperti biasa guys, sebelum kita jauh berangkat kita berdoa dulu. Doa dimulai. Semoga dalam perjalanan pulang pergi tidak ada masalah. Amin. Halo guys, ini kita di kilometer 57. Ya, banyak bus sudah mulai ketemu. Ini bus Blue Star, terus ada juga ini dia nih Batavia Asrock MSN. Nah ini guys, kita lihat sebentar guys. Nih yang namanya Rahman Nur Syifa. Ini favorit orang banyak nih guys. Ini dia. Mang Yadi, gimana Mang Yadi, kumaha damang? Punggawa Rahmat salah satunya. Oke. Well. Lebih tuh di Kotut jam berapa? Selamat. Oh. Arep ngilo teh hujan deh, ngoyo teh aku teh aduh. Hujan aja. Oh, ti brigip jam sabaraha? Brigip teh jam sabaraha? Aduh, orang yang 11 gitu, geus eut. Eta si Abijan di ditu jeung si Tedi. Keur ngopi. Tato-tato heula. Lumayan tato-tato ge. Jadi sarua ya ke Wayang Windu. Oke. Sarua. Oke lah kita ngopi-ngopi bareng. Banyak mobilnya. Muter Kang. Nyepel heula nyepel. Kang para penggawa dari Rahman Nur Syifa ini mobilnya. Mana? Mobilnya ada. Siapa lagi kayak kita lihat. Tambahan Asrock. Ini guys, Asrock banyak. Ini Asrock. Kolaborasi trip Wayang Windu bla bla. Gue kira pisang ternyata ubi gosong. Gue kira sayang ternyata omong kosong. Wes guys, bagus guys. Guys. Ini ada ada Sadewa guys, MS bareng sama Batavia dia. Nih guys, itu mobil mulai banyak guys jalan, tapi karena mau kolaborasi di Wayang Windu, tapi kayaknya keren guys. Nanti ada kayaknya perang Basuri lagi nih, Blue Star. Mobil baru guys, belum ada merek. Guys, ada yang baru guys, baru datang Pangeran dari Padel. Ternyata banyak juga nih, apa dia termasuk dari kolaborasi. Kita lihat nanti di Wayang Windu. Bukan yang dia Bunda Habibie lain. Kolaborasi ada di Rahma. Guys, kita jangan lama-lama guys, kita ngopi lagi guys. Ini terang nih.
Oke guys. Ini panitia paling sibuk. Panitia paling sibuk. Ya udah. Di Alimi. Di Alimi. Makanya. Apa sih di Bolognese? Years later. Guys, udah sampai guys di Wayang Windu. Di parkir, perut lapar. A few moments later. Welcome to the Wayang Windu. Itu banyak glaser-glaser, kayaknya bisa disewain. Yang murah ini. Suasananya kabut udah mulai turun guys. Kayaknya warna hujan. Istirahat dulu semuanya. Guys, ada albino guys. Albino, Pangeran, Rahma. Ini ada yang namanya Mang Tommy, ini Mang Tommy-nya ada yang punya Rahma. Guys. Mahal Kang, Tamang. Alhamdulillah Kang. Iya yang punya. Nah, Kang Tommy ker live. Oh, video call. Yang bawa Rahma ada Mang Jaya, Mang Yadi sama Kang Tommy. Dulu kita naikin ini ke Jangspak. Seru guys. Rahma, Nur Syifa, Aprilia Ribbon. Orangnya 72 tuh katanya. Ini ada sewaan ATV.
Ya guys, suasananya dingin guys, harus nyari yang anget-anget ini. Ya, suasananya masih sangat dingin. Lagi dipanasin. Tapi cepet dingin nih ini. Ya. Ini naik nih, belum naik kita. Masih nunggu. Ramai banget ya. Ada turun kabut nih. Saung kita aman nggak? Mana saungnya? Oh, pojok sono. Guys, kita sejalan ke Bonteh. Parkir motor. Ngopi. Ini udah ngeblok. Nah, lagi nih jalan nih guys. Panitianya guys. Bagus nih baca. Iya. ROS. Yang punya pacaran dulu dah di sini. Dingin. pada bujang. Hey guys. Itu Bonteh. Ya kita naik dulu. Kayak gini nih yang namanya daun teh guys. Yang nanti didinginin direbus. Jadi deh tuh teh. Macam-macam teh. Oh sana. Hey. Ini dia rombongan dari ada yang ngatain. Ini panitia paling sibuk nih guys. Udah kuel. Wah, udah kuel katanya. Oke, kita tanya lagi. Halo guys, gimana rasanya? Oh dingin. Ya tiri. Udah biasa. Iris mah udah biasa. Ini mana ini? Cuma berdua, ini satu lagi kemana ini? Oh, lagi di toilet. Ayo enggak. Dapat berapa telolet tadi? Banyak. Mau ke depan nanti gak aku bagian mula adalah ya. Oh. Aduh, kalah saing sama bocah itu. Boleh tahu nggak di pohon apa namanya ini? Oh, ya napasnya dari mana kalau begini kayak duri? Mirror selfie bayar seikhlasnya guys. Jadi ada yang mau selfie pakai muka miring silahkan ke sini. Raja Totok nih kayak ada. Jualannya untuk datang di toilet semua di luar ya. Mohon diperhatikan dan kita nyaman alam yang kita. Walaupun hari ini gunung wayang lagi mendung, mega mendung. tapi untuk alam hari ini terjaga ya. Mudah-mudahan kita doakan King Caang, King Cerah tetap semangat, jaga kebersamaan, jaga silaturahmi. Walau kita tidak saling mengenal, betul Pak Haji? Betul. Saya disayangi. Yes. Ini Jajo ngeliat. Oh, kayak gini guys. Bagus ya. Ini pemandangannya. Oke, kita jalan sini guys. Dingin, itu uapnya lagi tinggi nih. Jadi guys, kita kesini.
teteh mau foto ya. Bisa foto nggak sih cuy? Tetek gitu deh. Wih, dingin banget guys, tuh lihat. Prosa bisa tidur mulu dari tadi udah ngantuk lagi aja. Ini merupakan milik pemerintah, alat vital pemerintah. Apa namanya ini? Wah, udah kabut guys, kabut udah turun. Kabutnya udah turun. Ayo. Guys, hati-hati. Guys, bagus ya tempatnya. Tempatnya dingin. Aduh, sudah mulai turun kabut. Waduh, ibu-ibu berpelukan, kita berpelukan sama ibu-ibu. Ya. Aset pemerintah. Memang itu sistemnya agak uap. Oke, ini yang bunyi yang mana nih? Kalau LED-nya guys. Sini dong, saya guys. Foto guys sedikit. Sampai ke wayang windu juga ibu-ibu ini. Pelesiran judulnya. Ya guys, kita masih di wayang windu itu. Maksudnya situ nanti kita ininya tuh. Ini spot-spotnya ada. Rame-rame. Juga bisa buat keluarga juga bisa guys. Lagi kita ngomong lagi itu lagi dikuasai oleh barudak well ada di sana. Barudak well. Kalau di Zoom maling. Lihat yang datang banyak, walaupun tempatnya tidak terlalu tidak terlalu panas mungkin ya, sangat dingin terus, tapi nikmatin aja perjalanan ini. Ini trip kita yang ketiga. Biasanya kita ngoyot, tapi ini kita gantian, kita yang ngetrip.
guys, kita masih di Waiwin, gak ada mobil mau sampai juga. Teloletnya nggak berhenti guys, bagus banget. Ya, tuh. Ini ada kawan-kawan dari yang menuju juga. Oh, udah sampai ke atas tuh. Ya. Rama lagi dibetulin, ada Rama, Skyler, dan yang lainnya banyak lah. Nanti kita mungkin ada pesta koleletnya rame-rame, mungkin cari yang waktu sama. Ini wayang window deh kayak gini nih posisinya, bisa masuk atas kita aja masuk ya, lu diam situ kan. Ya kita coba dong masuk kan ke dalam nih. Jadi di sini bisa begini, bisa begitu gitu ya, modelnya kayak gitulah ya. Jadi silakan datang ke Waiwin. Ini objek wisata paling bagus buat menenangkan hati ya, yang lagi pada habis putus-putusan kali mungkin kesini aja sama temennya gantian ya, menenangkan hati itu paling enak ya. Kabut udah turun ya, hujan belum, mudah-mudahan tidak hujan tapi bisa menikmati perjalanan kita ya, nikmatilah guys. Ada yang lagi pacaran guys, kita nikmatin aja guys. Kita kehabisan bahan toiletnya guys, jadi kita muter aja guys, cari buat guys. Suruh ngikut aja ya guys, ikutin aja. Ayo masuk gue ya. Oke guys, kita masih mencari lama-lama semua bagus, banyak. Oke, coba nah, naik yuk atas sih, coba. Oke, ini sudah mulai mendung tapi kita, oh ada grup kita sih. Hai kakak. Ada kakaknya lagi mau jalan-jalan ke ininya kali, kita lihat aja. Oke guys, udah.